Shwmae bawb, dyma ffilm fer sy'n mynd i esbonio i chi Uned 2 Llunyddiaeth Gymraeg TGAU. Dyma wefan cybac, ewch yno i ddarganfod mwy. Beth yw Uned 2? Mae Uned 2 yn asesiad allanol. Mae'n werth 30% o'r gradd. Arholiad llafar, tua 20 munud y grŵp. Mae yna papur arholiad, haen uwch a haen sylfaenol. Llunyddiaeth. Beth yw llunyddiaeth? Wel, yn syml iawn, ydych chi'n gwylio ffilm sy'n seiliedig ar llyfr, a mae'n rhaid i chi siarad am y ffilm, gan sôn am pethau fel themau, datblygiad plot, cymeriadau, deialog, cefndir, ac unrhyw beth arall diddorol. Pobl haen sylfaenol, os bosib, dylech chi croesgyfeirio rhwng y testun a'r ffilm. Ond pobl haen uwch, dylech chi yn bendant wneud hynny. Yn yr arholiad, bydd dim copïau o'r llyfr, o'r testunau gosod, geiriaduron. Bydd nodiadau gyda chi, rai chi'n gwneud cyn yr arholiad. Dyma manylion yma. Paratoi. Mae 20 munud i bob grŵp. A dyma'r trefn fan hyn. Agor y pecyn sy'n cynnwys ysbardyn. Cwestiwn. Cwestiwn fel hyn, gyda llaw. Wedyn maen nhw'n paratoi mewn lle tawel tra bod grŵp arall yn cael ei recordio. So beth yw'r arholiad? Dyma'r arholiad 2014 ar y ffilm Y Mynydd Grug. Dyma'r gwestiwn haen uwch. Cwestiwn y llynedd oedd trafodwch y thema taith yn y ffilm a astudiwyd gennych. Gallwch sôn am daith bywyd a theithiau ymweliadau y wyneir gan y cymeriadau. Fel grŵp trafodwch hyn drwy sôn am enghreifftiau penodol. Sôn am y modd mae'r cynhyrchydd, producer, wedi cyflwyno'r thema taith yn y ffilm. Neu cynhyrchydd yw director, cyfarwyddwr. Gallwch trafod gwaith a thechneg camera, cerddoriaeth y sain, goleuo, the lighting, gwisgoedd a cholir, costume and make-up, dialog. Wrth ateb y cwestiwn, dylech gymharu'r ffilm a'r testun printiedig, hynny yw y llyfr. Cofiwch defnyddio termau gwerthfawrogi llunyddiaeth. Cofiwch ddyfynnu. Mae hwnna'n bwysig iawn, pobl. Rhaid i chi ddyfynnu. Dyma'r cynllun marcio. 36, 40. Rydych chi'n cael eich asesu dwy ffordd. Yn gyntaf, a mas yr ennog, arddangos gwybodaeth y drylwyr am y ffilm a chyflwyniad tystiolaeth i gadarnhau safbwynt yn ardderchog gan gyfeirio at olygfeydd perthnasol a defnyddio dyfyniadau yn briodol. Mae yna 5 olygfa pwysig iawn dylen ni fynd drosto. Trafod plot ac adeiladwaith yn dreiddgar, dadansoddi, analyse, a dangos dealltwriaeth dreiddgar,
o'r cymeriadau a'r berthynas rhyngddynt, dangos dealltwriaeth dreiddgar o'r themau a'i datblygiad yn y testun. So beth sydd gyda ni? Gwybodaeth am y ffilm. Golygfeydd perthnasol. Mae'n rhaid i chi manylu ar olygfeydd. Trafod plot. Adeiladwaith, strwythur, structure. Dadansoddi cymeriadau a'r berthynas rhyngddynt a'r themau. So hwn wedyn, chi'n cael eich marcio mas o 20. Hefyd, y ffordd rydych chi'n siarad, dangos blaengaredd, aeddfedrwydd, a willingness to speak, maturity, wrth gyfeirio at y ffynhonnell breintiedig ar ffilm. Defnyddio termau gwerthfawrogi, llenyddiaeth, yn dreiddgar, termau gwerthfawrogi. Ymdrin yn dreiddgar addasrwydd arddull techneg ar defnydd y iaith gan ystyried ei effeithiolrwydd. Felly, ni'n sôn am ffordd ydych chi'n siarad, bod yn flaengar, hyderus, aeddfed, termau, defnyddio termau, geirfa yn iawn. A wedyn sôn am arddull a technegau. Eto ar gyfer asynrenog allan o 20. Ar gyfer dangos wybodaeth am y ffilm, gyfeirio'n fanwl at y stori, trafod plot, adeiladwaith yn foddhaol. Dealltwriaeth o'r cymeriadau, dangos ymwybyddiaeth o'r themau, cyfeirio at y ffynhonnell breintiedig o'r ffilm, yn haen uwch, defnyddio rai termau ac adnabod a cymdrin ac arddull techneg ar defnydd o iaith.